Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр Кэрэни кэрэхсээ диэн аан бастакы улуустааҕы коллекционердар түмсүүлэрин улахан тэрээһинэ ыытылынна. Манна значок, марка, открытка, брошь, уруучука, тимэх, магнит, өрүс таастара, шкатулкалар, сүүтүктэр, чэй иһиттэрэ, бэл зажигалка араас көрүҥэ баар. Быыстапкаҕа Бологур, Амма Наахара, Эмис, Амма, Бөтүҥ коллекционердарын үлэлэрэ турдулар. Сыала-соруга диэн оттон бу коллекциянан дьарыктанар дьоннорбутун үлэлэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрээри, кинилэри түмээри диэммит оҥордубут. Коллекционердар быыстапкаларыгар Аммабыт ытык-мааны олохтооҕо кэрэни кэрэхсээччи Анна Васильева национальнай таҥастаах араас омук куукулаларын дьон-сэргэ олус сэргии көрдүлэр. Коллекционердарга кыттыһаммын көрдөрүүбүн бу мунньубуппун көрдөрө олоробун. Миэхэттэн бааллар бу арааһынай омук куукулалара, бу арааһынай сиртэн миэхэ дьүөгэлэрим, оҕолорум, сиэннэрим, даже кэргэним аҕалаллар этэ. Онон буллана бу арааһынай Вьетнамтан, Кытайтан, Бу Турцияттан, Монголия, Бурят бары омуктар бары бааллар. Уонна бу сахалар Чысхааны кытта Хаарчаана баар. Ити үөрэппит оҕолорум эмиэ бэлэхтииллэр. Уоннаттан барыта бу бэлэх. Уонна бу кэргэним Николай Александрович ыллыы бара сылдьан аҕалбыта икки куукуланы. Уонна бу оҕолорум оҥорон, сыаҕайынан оҥорон биэрбиттэрин эмиэ бу илдьэ сылдьабын. Бу уонна иһиттэ, кыра иһиттэри, били оҕо сылдьан оонньооботохпун билигин ол дьоһун сааспар тиийэн бараммын олох кыттыһан оонньууру мунньабын. Инньэ гынан бу сахалыы иһиттэртэн хомуостартан эмиэ омук киэннэрэ Вьетнам, Кытай, Абхазия иһиттэрэ бааллар уонна бу чуораанчыктар Арааһынай чуорааны барытын эмиэ кэргэним эмиэ ханна да сырыттар аҕала сылдьар этэ. Миэхэ бары көмөлөһөллөр, оттон мунньарбын билэннэр туох солун баар да бу. Оттон мин бу манна кыттыһаммын бу оонньуурдарымнаан хайдах эрэ син солун, интириэһинэй, дьон интириэһиргиир эбит диэммин сүрдээхтик үөрэн долгуйан олоробун. Оттон маннык киһи мунньуохха кэрэҕэ кыттыһа сылдьыахха наада. Олох барытыгар Мин төһө да кырдьарбын барытыттан маппакка, туох үчүгэй баар да онно барытыгар кыахпынан кыттыһа сылдьарбыттан олох дьоллоохпун. Онон бу дьоммор-сэргэбэр бу интириэһинэй эмиэ экспонаттары көрдөрбүппүнэн үрдээхтик үөрэн олоробун. Быыстапкаттан дьон ордук Амма олохтооҕо урбаанньыт Надежда Мухаметова муспут сэдэх коллекциятын сэргии көрдүлэр. Надежда Михайловна Саха сирин коллекционердара группаҕа киириэҕиттэн уонтан тахса сыл значоктары мунньунан умсугуйан дьарыктанар. Саамай улахан коллекциям диэн бу Ленин коллекцията. Бу Ленин бииргэ төрөөбүттэрин семьята, детство, бу үрдээх ыаналаахтар сорохторо. Сыллынан туохтара күндүлэр. Мин уопсайынан Ленини оттон бэйэм хайда эрэ Сэбиэскэй Союз тугуттан хайааммын иитиилээх киһи буоларым быһыытынан мунньубутум. Билигин арааһынай пионер да, комсомол да киһини арааһынай туга баар. Тыс да барыта баар диэн эппэппин. Атыылаһан, атыылаһан паапкаҕа тиһэҕин, түһэргэ эҥин сүрдээх туох көнөтүк, иҥин анньан тематынан анньарга сүрдээх ыарахан. Уопсайынан элбэх элбэх бириэмэни тугу тэрийэр. Маннык улахан миэстэни ылбат уонна маннык түмсүүлэргэ арыйан көрөллөрүгэр удобнай. Бу кэнники бу маннык туохтары ылан маннык иккилии туохтаан икки өттүгэр хайааммыт аны билигин маннык илдьэ сылдьарга эҥин аабыллыбатынан иһин үчүгэй. Маннык файлларга бу кэнники саха эрин туга значоктара бу кэнникилэр. Онтон буолла бу хаамай сыаналаах уонна үчүгэй бу туох чудеса Якутия буоллаҕына куоластааһынынан киллэрбиттэрэ, Амма буоллаҕына кыайан куолаһа кыран ылан кыайан киирбэккэ хаалбыта. Онно 100 сылга анаан бу маннык эмиэ Саха сирин суруйааччыларын бу Ойуунускайдаах эҥин эмиэ. Онно иһин тугун үрдээх киһи сайдар диэххэ сөп, элбэх киһини кытта алтыһаҕын, оннуттан историяны даҕаны иһин мин мунньах темаҕын иһин билиэххин наада буоллаҕа дии. Амма да значога ынырык элбэх миэхэҕэ. Амма уонна бу бэйэм Чурапчыттан төрдүлээх буолан Чурапчы эмиэ туох значогун кыралаан мунньабын. Сөп. Уонна буоллаҕына бу туохтар советские мультики диэн бу хаччылар ээ туохтар аһаа хаччылар буолла бу хүлбэ биэс сокковайдаах борустуойа уонна бу туохтара Ньукулиҥҥа анааннан таххыбыт баар бу. Ааһа, манныктары бу кэнники оҥорор буоллулар. Футбол феннэрэ бааллар эмиэ. Сүрдээх үчүгэй увлекательнай уопсайынан. Бу буоллаҕына знак зодиака уон туохтаа үйээн. Ону бу үс, үс туга тахха илик. Уоннааҕыта таххыбыттарын барытын атыыласпытым. Чэ оннук уопсайынан туох буоламмын биир бэйэм хоббим диэххэ сөп. Онтойбунан киэн туттабын элбэх киһини кытта алтыһарбыттан игин съезд Якутии наар кыттабын. Ол значоктара бу сыл аайы биэрэр съезкэ кытыннахына биэрэр туохтара бу бааллар. Киһи хараҕар тута быраҕыллар өссө биир ураты кэрэ коллекциянан Болугур олохтооҕо Дьикти эйгэ коллекционердар түмсүүлэрин чилиэнэ Ульяна Окорокова тимэхтэн тиһэн таһаарбыт сахалыы симэхтээх ат ойуулаах көбүөрэ буолла. Үчүгэйин баҕаһын, үрүмэччи маҕанат, үчүгэйин баҕаһын. Бу алмазнай мозаикаларынан оҥорбут сылгы бу оҥоһуктарым онлайн күрэххэ баран бастаабыттара. Онно биэс уонтан алта уонугар дылы саастаахтарга аналлаах этэ. Онно бастакы миэстэни ылбыттара. Уонна то бу улахан үлэм диэн бу панно. Маны балтараа ый тигэммин бу бүтэрбитим. Билигин дьиэбэр ыйаан туруорабын. Кини буоллаҕына бастаан уруһуйун оҥороҕун, онтон бу сырдык оҕус сабынан барытын ол уруһуйун үрдүнэн көтөн тигэҕин, ол кэнниттэн дьэ бу тимэхтэргин тигэн саҕалыыгын. Ону бу тимэҕи тигэргэ хаамай ыарахана диэн дьүһүннэрин талыы буолар эбит. Бу сылгыны хайдах дьүһүннээн оҥорорго онно талааһыҥҥа элбэх баҕайы бириэмэ барар эбит, а так тигиитэ буоллаҕына түргэн эбит. Мин була бу сахалыы симэхтээх аты оҥордум. Бу тимэхтэр биһиэхэ наһаа элбэх ыппыттара. Ону билигин туһаа таһаардым диэммин үөрэбин. Уонна бу уосунан сылгыларым бу маннык эмиэ мунньабын. Хаамай красавицам ол турар атыылаһыы. Ол гынан баран туох наһаа кырасыабай ол иһин красавица диэн ааттаах. Маннык кэннэ биэтэстээх. Уонна бу маннык петлялаах, ол петлята бу барыта тимэхтэрдээх бөҕө буоллун киһи сатаабатаҕа суох диэн мээнэ эппэттэр эбит. Холонноххуна уонна баҕар грамм главное киһиэхэ баҕа баҕа санаа наада эбит. Баҕардаххына тугу барытын сатыыр эбиккин. Онон урут наар үлэ да үлэ оҕо дьиэ сүөһү ас то блин син биир сүөһүбүн аспын тута сылдьабын гынан баран иһин биир быыс буламмын бу таптыыр дьарыкпынан дьарыгырабын. Дьахтар эрэ барыта сөбүлүүр хараҕын сымнатар араас үчүгэй брошьтарын, моойго кэтэр мааны симэхтэрин ытарҕалары биири да көтүппэккэ, сыныйан кистээбэккэ эттэххэ ымсыыра көрдүм. Ол эрэн болҕомтобун эмистэн Анна Пестерова коллекциятыгар уурдум. Кыыһым первый курска сылдьан хаххан бэлэхтээбитэ. Ол хаххантан саҕаламмыта, оттон ол хаххан өр баай ыһыппыта чэ. Правда, биэс-алта сыл ыһыппыта буолуо. Комиссарбын кытта сылдьыбыта. Онтон биир сыл Мейтан розовай хахханын икки киһи биирэ эдьиий Танябыт Татьяна Ильинична бэлэхтээбитэ, биирэ Захарова Дарья Владимировна бэлэхтээбитэ. Ол, ол үһүс үс буолбуттарын кэнниттэн хайда эрэ токуйга киирбитим. Аҕабыт Илья Ильич дьонноро, төрүттэрэ Хахандар диэн маннык токко саат диэн буолара буолар. Дьэ хахханнары мунньарга санаммытым. Онтон ылатын хахханы көрдүм аайы ылабын. Аны наһаа элбэх киһи билэр буолан уже бэлэхтииллэр. Уопсайа хахханым сүүстэн таха 106 дуу, 107 дуу буолла. Штуката да күнтэн күн аайы биллэ турар. Саамай күндү сөбүлүүр хахханым бу. Айысхаан бэлэхтээбитэ уолум Саҥа дьылга. Бу семейнайдар аһаа бу үстүү, биэстии оҕолордоохтор диэбит кудуна пааралар. Уонна була илиинэн оҥоһук бу маны Алтаҥҥа Дьячковская Айта диэн кыыска оҥотторбутум специально маны. Онтон бу үһү буоллаанна бэлэхтээбиттэр. Мире животных диэн. Оттон наһаа то көрдөхпүнэ, кыраһыабай диэтэхпинэ мунньабын. Саамай сөбүлүүрүм бу кус. Я же женщина диэн рубрикалаахпын. Манна сибэккилэр киирэллэр, кыраһыабай сибэккилэр уонна бу женскай штучкалар. Короналар, брошьтар, кыраһыабай сибэккилээх брошьтар. Бу камея диэн диэбэт да бу маннык бу маннык биир эрэ манныктаах. Уонна оттон оҕолорум медиктэр буоланнар үс оҕом медик. Илья ийэтэ өр сылларга Эмис балыыһатыгар заведующайынан үлэлээбитэ. Биэссэр Суура диэн ааттаах. Онтон сиэннэрэ медик буолбуттарынан оттон мин бэйэм эмиэ хадара хараҕым сөбүлүү көрөн медицинаны мунньабын. Уоннатын бу кэнники кэмнэргэ кэлэбит барабыт, папабыт сүүрэр буолан Казаньҥа, иккитэ Казаньҥа, Владивостокка, Москваҕа, быйыл Питергэ баран сүүрэн кэллэ. Онно бу мэтээллэрбит. Уонна ол сылдьаммыт кэлэ-бара бу путешествие диэн эмиэ брошь ылабыт. Амма олохтооҕо Вера Филиппова дьэрэкээн ойуулаах-мандардаах бэл музыкальнай чэй иһиттэрин үгүс киһи сэргии көрдө. Аан бастаан туохтан саҕаламмытай диэ. Аан бастаан бу новогодний подарок иһититтэн саҕаламмыта. Оҕо киэнэ уолбар биэрбиттэрэ бу тэриттэ. Маннык онтон сылын аайы бурдук биэрэн испиттэрэ. Бу бу маннык, онтон бу маннык кэлбитэ. Өссө ханнык эрэ диэн баар этэ. Онтон бэйэм ыламмын хадары наһаа үчүгэйдэрин иһин бары кырыһыабай баайалар, бары мин көрдөхпүнэ барыта бу произведение искусства курдуктар. Ол иһин ону сөбүлээммин мунньан киирэн барбытым. Онтон сороххотун буоллаҕына хайыыбын атыылаһабын, дьоннор уонна бэлэхтииллэр. Бу Сергей Есенин төрөөбүт сылыгар юбилейный сырыы бу балтымаах бэлэхтээбиттэрэ. Уонна саамай былыргы баар, саамай былыргы бу Моссельпром диэн бу дьонум ийэм киэнэ. Ийэм киэнэ баар, ону илдьэ сылдьабыт куруук. Ааһа бу кини буолана интернеккэ аахпытым бу 90 саастаах. Вот, ону уонна сегодня музыкальнайдар бааллар, бу билиҥҥи современнайдар. Маны муну собуоттаатахха музыкалыыр. Бу мен балтым бэлэхтээбитэ. Бу чэй, чэй хаалара. Бу кырыһыбай баайаларын иһирдэ Онно маннык чэйдэр бааллар. Арааһынай чэйдэр бааллар. Уола бары тус-туһунан ароматтаахтар. Бу маннык чэй эмиэ баар. Эмиэ арааһынай ароматтаах. Бу бэйэм атыыласпытым. Ону үксэ пиристээр игин буолар. Бу буоллаҕына копилка. Манна хаччыгын мунньуоххун сөп. Бу булан чэй, иҥин, үксэ чэйдэр. Бу булан Норвегияттан Норвегияттан кэлбит туох печенье хаата. Маны эмиэ күтүөтүм бу бэлэхтээбитэ. Бу буланы бүгүн бэлэхтээтилэр. Бу була специально куораттан ылбытым. Наһаа быһыылааҕын иһин. Бу буланы уолум бэлэхтээбитэ былырыын. Хаҥа дьылга куоракка манныктар атыыланаллар эбит. Уонна бу туохтар бааллар мапаччы бу маастар маас маас туохтара банкалар иин бааллар иин. Бу урукку маама киэнэ этэ. Маама чэй хаата. Чэй угар этибит манна чэйбитин. Бу буолан эдьиийим, абаҕаа баар эдьиийим бэлэхтээбитэ. Эмиэ урукку бу Краснодарский чай диэн. Саамай былыргылар бу бааллар, уруккулар. Бэйэҕэ саамай күндү ханныгый? Саамай күндү буоллаҕына мин бу музыкальнайдары сөбүлүүбүн, уонна бу чэй хааларын, чэй хааларын наһаа сөбүлүүбүн. Саамай-саамай ордорорум бу. Бу царская охота диэн ааттаах. Устуукатын ааҕан көрбүтүм, бу кыралардыын улаханныын барыта алтонча, алтонча штука бар. Сүүрбэтэ такыл буолла мунньубутум. Саамай оригинальнай, кимиэхэ да суох коллекция Болугур олохтооҕор Татьяна Савинаҕа турда. Манна лаампа, уруучка, дьахтар мааны саппушката, чубуку, чаһы, суотабай, бистэлиэт, ботуруон, быһах, помада, хаарты, онтон да атын мал-сал, оннооҕор бриллианнаах зажигалка кытта баар. Саамай дьарыктанар дьарыгым диэн дьэ бу мин аан маҥнай оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын значок мунньар этим. Значок муспутум уонна ол кэнниттэн аны значоктан брелокка көспүтүм. Онтон били ракушкаҕа көспүтүм. Оҕолор дьэ били ракушка бөҕөтө артыктан иин аҕалаллар аҕай дии. Онтон билигин саамай сүрүнүм диэн бу зажигалка мунньа сылдьабын. Бу зажигалкабын почти үһүс сылым буолла. Бу аһаамы сөбүлүүр уонна аһаамы астынар уонна бу Амма районугар суох коллекция диэммин наар маны илдьэ сылдьааччыбын. Бу зажигалкаларба буолабы манна бу лампа баар. Өйдөө оригинальный бай зажигалкалаатаахпын. Дьигинэ бу умайаллар этэ, аны билин умайтан уматаннар уже билин кайын умайбат да буолбуттара. Бу дьэдьэн дьэдьэн зажигалка. Бу хата уоттаа эбит. Бу маны буоллаана миэхэ бу зажигалка мунньарым иһин табаарыстарым, подругаларым аҕалаллар. Кэргэним да булан аҕалааччы, онно онон хоҥоруунан ийэ сылдьабыт, онно обязательно дьэ атылаһан ылааччыбыт. Уонна бу Амма районугар бу нужные вещи эмиэ маннык зажигалкалар атыланаллар аҕай. Бу маны мин балтараа тыһыынча атылаһан аҕалбытым бу набор. Бу ботуруоннара инде? Аха. Уонна бу маннык бу эмиэ оригинальный баайы бар. Аныгы зажигалка, кыстаах уол. Ону маннык гынан умайар. Аштанам бу дьиэммин ордук сөбүлүүбүн. Ол быһыга сотовайдаахпын. Бу эмиэ зажигалка. Бу олох олох былыргы сылдьарбыт. Даже не парвиты было. Сэриигэ сэрии эрдэнээбили зажигалкалар. Зажигалка. Амма олохтоохторо Павел уонна Ксения Алексеевтар СССР диэн ааттаах коллекцияларын киһи хайдах даҕаны көрбөккө быһа ааспат. Манна сэбиэскэй кэминээҕи хаартыска оҥорор тэриллэр, фотоаппараттар, урукку чаһыылар киһи болҕомтотун тардаллар. Бу бу чемодан бу фотоувеличитель специально манна чемодана бу манна угаҕын бэйэтин киэнэ специально хабатта маннык оҥоһуллан калбыта бэбиэскэ оҥоһуута барыта Онно бу фотоаппараттар бааллар бэйэм таһырдьа фотоаппараттарым бар бу смена диэн бу Аама простой фотоаппарат онтон бу кэнники бу арыый сложный фет фет диэн онтон бу өссө сложный бу Советский бүтэһик сылларыгар оҥорбут фотоаппарата бу Онтон бу бастакы иностранный Кодак диэн. Маны үгүс киһи өйдүүрэ буолуо. Бу фотоснимок оҥорор үрдэх уустук буолар этэ урукку кэмнэргэ. Онно бастаан бу маннык пленкаҕа түһэрэҕин, фотоаппараакка оҥоһуллар специально. Онтон бу маннык фотобачок диэҥҥэ прояви гынаҕын бу манна. Бу маннык бу туохтаах специально маны фотопленкада эрийэн бараҥҥын манна хараҥа сиргэ барыта оҥоһуллар. Көрдөрүөхтааххын илиини минэн оҥороҕун. Уонна манна проявитель уонна фиксаж кутаҥҥын бастаан прояви гынан онтон фиксаж кутаҥҥын фиксируйдуугун. Ол бэлэмнэммит бу манна негативкин бу фотоувеличитель диэн манна удугугаҥын манна проекциялыыр тохтур ону маннык бу фотобумага бу сыала сылдьар маннык фотобумага бэчээттээҥҥин эмиэ прояви прояви гынаҕын фиксациялыгын ол кэнниттэн бу манна бу туох диэн буолар фотоглянцеватель диэн бу манна электрическэй буолбакка холбонор манна фото фотоснимоктаргын манна урталаан бараҥҥын бу маны курдук хабааҥҥын туохтуугун фотоснимогы глянцалыыгын оччоҕо кэлэбэчигэс буолар уонна өр сохранить буолар ити уустук этэ урукку тугу оҥорор мен бэйэм үлэлии сылдьан туттубут туохтарым фотоаппараттарым ону бу тыһын хранить буола сылдьар Бу коллекциям диэн Основнойум чаһылар. Бу чаһылар буоллаҕына үксэ Сэбиэскэй Союз чаһылара, былыргылар. Уонна буоллаҕына саамай интэриэһиргээтилэр бүгүн миэхэ бу тушь. Бу былыргы Сэбиэскэй Союзка Чүөчэлэр бары билэр буолуохтаахтар, маннык тууһунан туттубуппут. Эп. Уонна була бу бу үс кошелек бар, бу кошелектар буоллаҕына олох Сэбиэскэй Союзка олох мээнэ көстүбэт кошелектар этэ. Чисто натуральнайдар. Уонна була бу эмиэ итинник же Сэбиэскэй Союз саҕана кэлбит кошелек бу барыта маннык олох харыстаан аҕай дьэ кошелектарым. Ол иһин бу баччааҥҥа дылы сохрани буола сылдьаллар. Бу манныгы киһи үксэ билэр буолуохтаах, Сэбиэскэй Союзка бу кэнники оҕус кэлбитэ эмиэ бу кошелек только бу боростуой, конечно. Самый күндү чаһылар диэн бу дьээдьэ чаһылара бу хэп, бу була олох Сэбиэскэй Союз чаһылара турал. Бу чүөчэ кэннигэр буолла, бу олох дьиҥнээх былыргы Бу былыргы бу бу хэп олох былыргылар бу уон Хэбиэскэ хойус ити буоллаҕына хэт уон ии сыллардааҕы хэп уонна була бу кэники биһи буоллаҕына бу телефон үйэтигэр бу аан бастаан аан бастаан кэлбит телефоннарбыт олох барыта бэйэбит киэннэрэ бастакы онтон кэнники бу Моторолла диэн кэлбитэ бу Моторолланы мин олох наһаа сөбүлээн илдьэ сылдьыбыт чаһым Уонна бу былыргы бииккэ, бу ложка маннык чэ билигин Сэбиэскэй Союз саҕана киһиэхэ барытыгар баар этэ. Уонна хаамай билигин буолла бу кэнники кэмнэргэ хаамай сөбүлээн бу былыргы хаччыларбын мунньа сылдьабын. Конечно, бу хаччылар маннык хастыы да бааллар, элбэх. Только бу аҕыйа биирдиилээн штуканан аҕалан көрдөрө Бу маннык акция баар этэ, бары билэргит буолуо. Сэбиэскэй Союз кэнники батта. Бу буола таах хаалан хаалбыта. Ол бу акция бу миэхэ хараллан иччэ Бу хаамай күндү дьэ аҕыс сыллардааҕы кэппит бу платьебын кэтэн кэллим. Биһиги улууспутугар коллекционердар түмсүүлэрэ Амма Наахара уонна Болугур нэһилиэктэригэр ордук көдьүүстээхтик үлэлииллэр. Амма Наахараттан улахан делегация кэлбитэ да ону толору кэрэһэлиир. Биир бастакынан Амма Наахара ытык-мааны олохтооҕор Эгэлгэ коллекционердар түмсүүлэрин чилиэнигэр Людмила Ксенофонтова сүүтүк коллекциятын көрдүм. Кэргэним эдьиийэ Анна Афанасьевна куоракка коллекционер өнньүс күннэрэ диэн ыыппыппытыгар киирбиппитигэр миигин сүүтүктэ хомуйбу сүүтүк ордук чэпчэки диэн кини предлагайдаан сүүтүк бэлэхтээбитэ сахалыы сүүтүк саха сирин сүүтүктэри ол бэлэх маннык таас сүүтүктэри бэлэхтээбитэ онтон мин Кырдьык анааммын, кырдьык даҕаны чэпчэки сүүтүк, ону хомуйуһубун диэммин дьэ сүүтүк хомуйан киирэн бардым. Уонна миэхэ бэйэбэр эрдэттэн маннык кэргэним ийэтэ бу уон ахсыс үйэҕэ туттуллубут, уон ахсыс үйэ оҥоһуллубут, уонна онтон ылата туттуллубут эбэтин сүүтүгүн бэлэхтээбитэ. Ол бэлэхтээбитэ миэхэ бу хаамай күндү сүүтүк буолар. Тоҕо диэтэххэ кини олох былыргы үйэни барытын туоһулуур уонна бу төһөлөөх элбэх этэрбэһи, төһөлөөх элбэх үтүлүгү, кээнчэни тикпитэ буолуой дии саныыбын. Маны көрдөхпүнэ, кытаанаҕы иҥтигэрбэр бу сүүтүгүнэн туттабын. Онтон Москваттан миэхэ кэһии бу биир дойдулааҕым Байыка маҕаһыын туга салайааччыта Сахаяна Никифорова бриллианнах диэн сүүтүк аҕалбыта. Кини кэһии гынан миэхэ бу ыарахан сыаналаах. Ону аҕалбытыттан наһаа үөрбүтүм. Уонна миэхэ күндү сүүтүгүн дии саныыбын. Уонна оҕолорум конкурска кыттыбыппар маннык үрүҥ көмүс сүүтүгү бэлэхтээбиттэрэ. Аһаа, саха сирин сүүтүгэ сахалар биһи бэйэбит сүүтүкпүт орнаменнаах, үрүҥ көмүс чисто үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут. Бу сүүтүк миэхэ эмиэ олус күндү. Уонна оттон үксүн сүүтүгүм бу араас омук сирдэриттэн кэлбит сүүтүктэр бааллар. Ол сүүтүктэр буоллаҕына бу керамикаттан оҥоһуллубут бу холобурун Голландия сүүтүгэ баар. Эмиэ керамика. Уонна туран бу маннык Америка сүүтэ. Америкаҕа икки суолум омук сирдэринэн сылдьар. Ол кини сылдьан миэхэ куруутун кэһиитин эбэһээтинэ сүүтүк ылан ыытар. Аһаата туран бу маннык сүүтүктэри киһи дьиктиргиэн дьүөгэм ыыппыта эмиэ. Бу коллекциянан билсиһэммит дьүөгэлэспит подругалаахпын Таатта кыыһа. Ол кыыс кини Тааттаттан маннык элбэх баҕайы миэхэ уонча үүтүгү мунньан атылаһан ыыппыта. Бу үүтүктэр буоллаҕына сыаналаахтар уонна үрдээх күндүлэр эмиэ тоҕо диэтэххэ алдьархай дьон тугун көрдөрөр дьэ мындырын муударайын Кореяҕа сылдьыбыта кыра кыыһым онно баран маннык таҥас сүүтүк аҕалбыта. Онтон хайааммын эр ыламмын мин биһи бэйэбит даҕаны оҥорон маннык сүүтүк сувенир оҥоруохпутун сөп эбит диэммин маннык баайбытым. Баайан бу сүүтүк оҥорбутум. Сувенирнай сүүтүк. Дьэдьэн. Аммабыт дьэдьэнэ. Эмиэ бу сүүтүк мунньар бэйэм подругалаахпын чугас. Ол подругам буола хахалы кыбытыылаан оҥоруохха диэн маннык оҥорон оригинальнай гына оҥорон биэрбитэ бэлэхтээн. Оттон бу соторутааҕыта кырдьаҕастар күннэригэр бараммыт начальный класстарга оҕолорго кэпсээбиппит уонна көрдөрбүппүт. Онно бу начальный класс уолу сразу көрөн турдахпына наһаа үчүгэй сүүтүктэр диэн интириэһиргээн уол оҕо интириэһиргээн аҕай көрдө аҕай бу маннык дьэдьэн сүүтүгү көрөн мин эйиэхэ эмиэ сүүтүк оҥорон биэрэбин дуо диэн бу түргэн үлүгэрдик пластилинынан сүүтүк оҥорон биэрдэ наһаа астынным мин үөрдүм дьоннор интириэһиргээн эмиэ ыйыталлар бу тугуй сүүтүк дуо дииллэр онон бу күндү эмиэ Аан бастаан ийэм бэлэхтээбит суона бу тыыннаары бэлэхтээбит суонун булана мантан сиэттэрэммин мин кыра-кыратык оттон Слоннары мунньан испитим. Слон киһи күүһүн, киһи күүстээх санааны уонна уһун үйэлэниини символлыыр. Ол иһин была мин бу хайааммын сыл аайы хомуйан испитим. Онтон типа үһүс сылым быйыл коллекционердарга киирбитим. Ону да төрдүнтэн таха сыланнаатым. Билин 200 сыланнаахпын. Бу ким Тулуйханнар бэлэхтээбит суланнара Бу хлора головабын бэлэхтээбитэ. Бу подругаларым эмиэ бары маннык аҕалаллар. Быйыл туохха баран, Казаньга баран кэллибит. Аны бу Йошкар Алаттан ылбытым. Аны бу көрөн бу үчүгэйдик бу холура оҥоһуу маһынан панеранан оҥорбуттар. Бу буола бу быанан оҥорбуттар. Ол иһин онон интириэһиргээммин дии бу айаан ылбытым. Онтон була бу саамай бу аҕай хонтаата саамай сөбүлүүр Дьолох Калининград куораттан бу кэһии туппутум. Янтарь. Янтарь. Янтарь бүтүҥнээх янтарынан оһоллор туохханы дьуманы ыла тутан бараммын наһан үөрдүм олох. Уонна бу брошьтар эмиэ бары бу бэлэхтэр. Игин араанай брошьтар бу бары бары бэлэх брошьтар. Уонна бу туохтар бөртүнү. Бу, бу копилка эмиэ бу холобура. Бу буланам туохтар кэлбитэ Владивостоктан подругам аҕалбыта. Бу подсвечниктар. Бу эмиэ подсвечник. Бу эмиэ манна улахан чүмэчини уурарчыбын. Саҥа дьылга гимназия хайааччы. Бу манна эмиэ бу кыра чүмэчилэри ууруохха сөп. Бу барыта бу шкатулка гин өттө холоро бу манныктар гин. Барытын бэлэхтэр. Салгыы бэйэтин коллекциятын Галина Мартынова билиһиннэрдэ. Кини маллаах иһиттэри, шкатулкалары умсугуйан мунньар. Мин шкатулканан дьарыктаммытым тэһин уонча сыл буолла гынан баран туох шкатулка историятын наһаа сөбүлээбитим. Холобура улаана шкатулкаҕа с двойным дном диэн тугу көрдүүбүн пока билигин. Уонна буллаҕына музыкальнай шкатулка ол итэҕэс миэхэ пока. Отон булаана буолах былыргы шкатулка бу маны миэхэ дьоннор биэрбиттэрэ. Оло 6 сыллардаах буолуо. Бардым буланы бэйэлэрэ оҥорбуттар. Бу бу маннык. Бэйэм буллаана шкатулканы саҕалаабытым ийэм шкатулкаларыттан. Ийэм шкатулката бу бу бааллар бу ийэм шкатулкалара. Бу маннык урут атланаллар этэ дии. 70 сыллардаахха. Ийэм шкатулка, но бу пластмасс шкатулка. Ийэбиттэн хаалбыт, онтон хаҕалаабытым мин шкатулканы хомуйан. Шкатулкаларым былаана барыта 62 шкатулкалаахпын. Онтон былаана классификациялаан көрбүтүм мастар диэн баар эбит миэхэ элбэх. Мас шкатулкалар элбэхтэр эбит. Уонна бу туос шкатулкам элбэх. Туос шкатулка. Уонна былаана фаянсовай шкатулка элбэх буолар эбит. Уонна бу саамай кыра шкатулка. Саамай кырачаан шкатулка. Аха. Уонна бу биир эмиэ кыра мас шкатулкалаахпын. Бу булан наһаа үчүгэйтэн палех курдук үтүктэн оҥороллор эбит. Онно бу маннык дьиннээх шкатулка маарынатанна маннык оҥорбуттар. Уонна бу эмиэ маннык шкатулка. Бу манна була бэйэм буолан кыһыл көмүстэри угаабыт. Манна була үрүҥ көмүстэри. Уонна була бу омук киэннэр бааллар. Бу була Таиландтан кэлбитэ. бамбуктан оҥоһуллубут. Бу была Бурятияттан кожа, кожа. Бу былаана бойлак Монголия гене. Монголия гене. Ото бу аныгылар бу барта туохтар лазернай туохайаабыттар мүшөбайт көстөр. Бу былаана эмиэ былыргы шкатулка бу былыргы. А Советский Союзтааҕы шкатулкалар. Бу эмиэ Советский Союзтааҕы. Начо ойуулаах. Бу була олох кыһан оҥорбуттар эмиэ. Бу буллааны билигин бу оҥороллор аныгылыы. Аха. Бу барыта аныгылыы оҥоро туохтар. Под старину диэн оҥорбуттар. Бу музыкальный шкатулкалаахпын. Ага. Шарманка. Манна дьэ, отон дууһалын сынньанабын диэххэ. Олох уонна була үлэбэр даже туттабын. Үлэбэр. Оҕолору кытта үлэлиибин, онон оҕолорго бу маннык көрдөрөбөр наһаа Быыстапкаҕа Амма Наахара эгэлгэ коллекционердар түмсүүлэрин чилиэнэ Матрена Макарова магниттара биир ураты миэстэни ыллылар. Былааныттан урут оҕо эрдэхпиттэн эмиэ били дьон мунньар этибит ручка, значок уонна открытка. Ол билигин да ололорум бааллар, значоктарым. Онно эмиэ хаҥалары эбии мунньабын. Онтон дьиҥинэн бу бартын биир күнтэн хаҕаламматах буолла. Магнитка аамана кэлиэҕиттэн ыла боростуой магниткалар аамана мунньар этибит. Онтон кэнники дьэ бу наардыыр буолбуппут. Туох куоратта, Россия куораттара, Саха сирэ, онтон кыраныысса таһыгар иһин баран баран сылдьыбыт сирбиттэн эмиэ ылаттаабытым холобура. Уонна бардахтарына оҕолорум, сиэннэрим эмиэ аҕалаллар. Ол курдук Япония сылдьаммын ылбытым наһаа үчүгэй бу магниткалары Япон Япон диэн уонна Турцияҕа сылдьан бу Японияҕа онно сылдьыбыппытын наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Бу холобура үчүгэй баайы маннык сирдэргэ барыта сылдьыбыппытыттан бу ол иһин ол сылдьыбыт сирбитигэр хайда эрэ оттон бэлиэ курдук саныыр буоллаҕын дии. Аҕа иһэригэр эмиэ сылдьыбыт сирбититтэн ыла бу холобур булууска иһин сылдьыбыппыт дии бу. Ол булууска сылдьыбыппытыттан эмиэ били онно барбыт туохпуттан эбэһээтин били атыылыыллар хайыыллар. Ону ити били оннук темалааммыт били хаха иһэрэ диэн барытын киэҥник ылар буоллаам дии. Уонна төрөөбүт сирбит оту биин лээгибин бэйэм төрдүм. Ол иһин лээги киэннэрин батыһа сылдьаммын эмиэ бу Амма улууһу киэнин диэҥҥэ темалаан мунньабын. Бу аҕыйах хонтаҕыта буоллаҕа бэйэм сиэним Иркутскайга баран дуобатчыт улахан российскай күрэххэ кыттан кэллэ иккис миэстэ буолбута алтыс кылаас үөрэнээччитэ кини бу эмиэ аҕалбыта былырыын Самара куоракка сылдьыбыта но бу Самара диэн маннык дьэ бардахтарын аайы холобура аҕалаллар ол иһин оннук хайдар этэ элбээн иһэр буоллаа дьиэ күн аайы уоннаттан бу эмиэ бу эбиллиим бүгүн эмиэ эбилинним бу аҕалан оҕолорум аҕалан биэрдилэр. Онуттан маннык оҥоһуктары хайыыбыт оскуола тематыгар диэн аха кылаастар холобура бу мин өр сыл дириэктэрдээбитим онно оҕолор бэйэлэрин туохтарын маннык бэлэхтииллэр. Маннык тэрээһин буолара үчүгэй бөҕө буолла дии. Көрөҕүн уонна дьонноттон эмиэ киһи үөрэнэр ээ. Ити курдук хас биирдии коллекционер бэйэтин сөбүлүүр дьарыгын астына кэпсээтэ, дуоһуйа көрдөрдө уонна хас биирдии малын хараҕын харатын курдук харыстыырын сөхтөрдө. Бу күн коллекционердар бэйэ-бэйэлэрин кытта малларын атастастылар, бэлэх-туһах бэрсэн, уопут ылан, астынан дуоһуйан тарҕастылар.